Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Беҙҙең ата-бабалар борондан ялан ҡырҙарға, тау урмандарға, йылға-күлдәргә бай иң хозур урындарҙың береһен төйәкләгән. Тәбиғәте генә түгел, Көньяҡ Уралдың ер аҫтылы ғәжәйеп бай. Файҙалы ҡаҙылмалар ифрат күп һәм төрлө булғанға, ғалимдар Уралды минералогик ожмах тип йөрөтә. Бөгөнгө тапшырыуҙа һүҙ тыуған еребеҙҙең ҡаҙылма байлыҡтарын файҙаланыу хаҡында барасаҡ. Көньяҡ Уралда әүәлге замандарҙа уҡ металлургия үҫешкәне мәғлүм. Мәҫәлән, Сибайға яҡын урынлашҡан Арҡайым комплексында Байыш ҡаласығында бынан 3-4 мең йылдар элек ҡоролған мейестәр, металл иретеү һәм эшкәртеү менән бәйле ҡорамалдар, көнкүреш йыһаздары, ҡорал һәм биҙәүестәр һаҡланған. Ырымбур өлкәһендәге Филипповка ҡорғандарында табылған 300-ләп алтын, көмөш әйберҙәрҙең ҙур зауыҡ менән яһалыуы шул осорҙағы художестволы фекерҙең юғары кимәле хаҡында һөйләй. Башҡортостандың Селәбе, Ырымбур яҡларында табылған йөҙләгән шундай ҡалалар бар, ҡаласыҡтар бар. Һәм алар башҡорт халыҡ телендә, башҡорттар телендә ҡала тип атала. Хан ҡала, Ҡалатау тип дигән исем белән йөрөтөлә. Башҡорт ҡалаларында ҙур бер һөнәрселек, ремесло һөнәрселеге үҫешкән булған. Мәҫәлән, Намжан дигән ҡалала, ҡала территория эргәһендә ҙур баҡыр ятҡылыҡтары эшкәртелә. Эретелгән, таҙартылған баҡыр Хорезм, Урта Азияға ебәрелә тип ятҡандар. Боронғо ҡалаларҙың иң боронғо, иң ҙурының береһе, яҡшы тикшерелгән ҡалаларҙың береһе Өфө ҡалаһы. 14-15 быуаттарҙа ғәрәп ғалимдары, Европа картографтары, карта белгестәре үҙҙәренең хеҙмәттәрендә ошо Өфө ҡалаһының территорияһында, майданында Башҡорт дигән ҡаланы төшөргәндәр. Хәҙерге Туҡай, Пушкин, Зәки Вәлиди урамдарының башынан нейенә тиклем, Мосолман зыяратына тиклем бөтен майдандарҙы меңәрләгән убалардан торған, шул убаларда, ошо ҡаласыҡта ерҙә кешеләрҙе күмгән булғандар. Һәм алар шул тиклем бай, хәҙерге күҙлектән ҡарағанда бай йәшәгәндәр, аларҙың кейемдәре, ефәктән, алтынға бик бай биҙәнеү, ҡорал әйберҙәре булған. 1828 йылда хәҙерге республика йорты эргәһендә ҙур бер убаны емерәләр. Һәм шул убанан 1-2 килограммға яҡын алтын әйберҙәр сыға. Һәм шул алтын әйберҙәр араһында 5-нче быуатта Византиянан китерелгән, Византияла ҡойолған һәм Византияна китерелгән алтын аҡса табыла. Әллә табыла медицина университетының йорттарына егет ҡатаған саҡта табылған. Алар 7-8 быуатта эшләнелгән биҙәнеү әйберҙәре. Бына йөҙөк ҡашыҡтары, былар түшкә тағылған мусаҡтар, әнәй сулпылар, быналар һәр береһе 200 грамм ауырлығында алтындар. Өфө ҡалаһы ҙур бер ремесло үҙәгенә әйләнгән. 2006 йылда шул ҡаласыҡта ҡатын эштәре алып барған саҡта беҙгә 9 алтын сыбыҡ табырға тура килде. Был алтын сыбыҡтар әнә шул 7-8 быуаттарҙа Өфөлә йәшәгән, эшләгән ювелирҙәр өсөн бер сыржыу формаһында булырға тейеш. Алтын ер ҡабығының иң һирәк осрай торған элементтар иҫәбенә инә. Кислотала, һелтәлә тарҡалмай, иреү температураһы 1063 градус. Бергә уҡмашҡан киҫәк йәки ваҡ бөртөксәләрҙән торған һибелмә рәүешендә осрай. Башҡортостан ҡыҫҡаса энциклопедия. Республика биләмәләрендә бик тә борон замандарҙан ҡалған ҡомартҡылар табыла тора. Ғалимдар үткән тарихты тап шундай табыштарға таянып күҙ аллайҙа инде. Меңәр йылдар буйы тупраҡта тик таш ҡорамалдар, алтын, көмөш әйберҙәр генә серемәй, боҙолмай һаҡлана. Ошо йәһәттән улар тарихи хәтер һаҡсыһы. Урындағы халыҡ үҙенең хазиналар тулы ерҙә ултырыуын яҡшы белгән. Урал батыр үлгәндән һуң тора бара ул ерҙә алтын булып киткән ти. Хатта үҙҙәренсә бына ошолай аңлатырға тырышҡандар. Хәҙерге ваҡытта ул ташты эшкәртеү бер нәмә түгел, аны ҡыҫтыралар да эшкәртәләр. Элекке ваҡытта ул ташты эшкәртеү бик ауыр булған.
ат құрамалдарын, хава йөрү құрамалдарын ул егерме, ул юганме, яки булмаса койышканмы, или түшликме, или камсымы барында билерге матур итеп эшләргә тырышкандар. Һәрбер авылда булмасалар бидә осталар булган, аларда көмешче дип атагандар. Алтын белән бидәгән эшчән останала көмешче дип атагандар. Мәсәлән, Баймак районының Өмитбай авылында бер оста булган, аның фамилиясын белмәйләр. Хәзерге вакытта ул ерләрдә балдактарды, йөзүкләрдә бидә торган булган. Шуннан осталар булган Баймак районында Юкәләр дигән авыл бар. Ана шу Юкәләрдә ике оста булган. Һәм аның кустыгы, исмен белмәйләр аның, ағалы энеле алар биза бешә торган булгандар. Күгәрсен районында Бикбулат авылында бер оста булган. Тоже һәр төрле менә шу хатынлык кием халымын гына бизә торган әйберләрдән тыш ул тагыла hatta mıltık yahatıramagan. Başkurtlar üdleri demir rudahan tabıp, şunu üdleri eritebilgenler. Demir rudahan eritev, yaki bakır rudahan eritev için bir yukarı temperatura gerek. Ular nisi kanı çıkartkenler, hadır vakitte o temperaturanı biri pula, taşkımır var, hadır vakitte. Ular o hatta taşkımır bilen eritmegenler. Ningedir yol bilen eritkenler, tozu bu ustalık. 1734 yıldan gözünüz işe Başkurtlarda vastanlardan korkup tıyalar. Buna şul vakitten alıp bu ustalık, hüner yaylap hüne vargan. Hadır vakitte o hünerin kimeli, üstü kimeli turunda buna şu haktan algan kumartlarına öyley. Батшалык тарафынан тыйылганга теклем башкортларда тимирселек, ювелир хезмәте нык үсешкән була. Мәгъдәнле урындар күпләп эшкәртелгән төбәкләрдә үз киеме асыл таштар, мәрйен, көмеш тәңкәләр белән бидәргән. Алка, йөзек, беләзек, сулпы кебек бидәүстәрдән тыш, селтәр, иңһәлек, кашмау, каптырмалы тәңкәле елендән торган башкорт катын-кыз киеменең авырлыгын якынса тусмаллап була. Музейләрді тултырып қойырлық матур һәм бай костюмнар хәзер бик кирәк осрай. Совет власының тәүге елдарында ук һәр гаиләнең тирлек арба затлы кием, халым, һавыт-һаба йыеп алына. Улар ил хуҗалыгы өчен кирәк булган машина, техника һатып алуга юнәлтелә. Калгандары Бөек Ватан һугышы осорында танк колонналары, самолетлар һатып алу өчен тапшырыла. Рәсәйдә металл эшкәртү Петр I сорында яйга һалына. Башкортларга рудасылык кәсебе белән шөгыльләнергә зур мөмкинлекләр асыла. 1774 елда Мул Гайна Волосы старшинаһы Исмәгыйль Тасимовтың юллавы буенча Санкт-Петербургта Рәсәй тарихында беренче тапкыр тау училище ачыла. Милли уку йортларында, ягъни кайһы бер мәдрәсәләрдә белгечләр әзерләнә. Баймак районы Муллакай мәдрәсәһендә укыган агалык усталы Рәмиевтәр һуңынан тифтәләгән алтын приискалар аса. Тарихта алтын билгәге дип аталган кузгалыш 19-нчы буат башында Сибирдә башлана һәм күп тә үтмәй көньяк Уралга күсә. Рәсәй батшалыгы затлы металлар сыгару өчен үз карамагын ала. Һуңгарак бұл кәсепкә бай промышленниклар да ялып ителә. 1860 елда Оренбур губерниясында 69 алтын прииска исәпләнә. Унда 10 меңдән ашу башкорт старатель эшләгән. 1890 елда губернала 465 алтын прииска теркәлеп, ялланган эшчеләр саны 21 меңгә җитә. Рәсәйдә сыгарылган алтындың 72% Оренбур губерниясына туры килгән. Башкортстан кыскасы энциклопедия. Алтын табу эше Урал армыттарында Совет осорында ла туктамай. Ул әле лә артык үзгәреше дәвам итә. Казу, ташу, юу. Мин 10 классы беткәс, Тубинский рудникка промразведкага эшкә төштем. Шуннан безне ебәрделәр Күсе авылына эшкә. Куфайка бирделәр инде. Резиновый иттек һәм зур алъяпкыз. Алтын югандай перчаткалар бирделәр резиновый.
Күсейдә юган вакытта ла мине ат инмәгән ергә латык менә индереп җибәрделәр. Ял көне һауга юып сык, ат инә алмай дип. Шунда мин шайтып язгы һауга латык белән юып утырам. Күсейдә ине ул. Юып утыргайны бер таш төшмәй дә төшмәй. Тышы ташлы, эсендә алтын. Нисә грамм булгандыр инде. Шунда аяк ташта ни була инде. Ябышып тора хары балсык, нык мәтеле балсык. Шу мәтеле балсыкты шүткеләп торып юабыз да шайтып. Атаңгулга килгәч тә һибелмәле алтындарды күп булды, добычасы булып куйдылар. Күп алып сыга башлагайны, шуннан йөреттек инде шу алтынды. Латыктың төбендә ятып калалар, һибелеп кенә чыккан алтын иде. Ирәндә китәкләрендә мәгъдәнселәрдән калган эҙҙәрҙе өйөм таштар, яһалма күлдәр рәүешендә күрәбеҙ. Һибелмә алтынға бай ерҙә нигеҙләнгән боронғо Атанғол ауылы тотошлайымы менән икенсе урынға күсерелгән. Мин шул заманда Башкиргеология дигән предприятиеның баш геологы булып эшләгәнем, төп етәкче, төп геологы булып эшләгәнем. Шул сакта безнең табылган зурдан-зур яткылыктарыбыз өчен, менә Учалы Сибай яктарындагы җир астында тәрәндә яткан яткылыктарны тапканыбыз өчен безгә дәүләт премияһы бирелде. Безнең Башкортстан өчен генә түгел, бөтен дөнья өчен бер яңалык булды ул. Җир өстендә колай алан, ашлык үсеп ултыра. Беркем дә уйламас, бер белмәс, бер 300 метрда ниндәйдер хазына ята. Алтын ята, бакыр ята. Беркем дә уйламас. Колай алан. Бына шул тәрәндә яткан яткылыктарны эзләү, уларны табу методикаһын без уйлап чыгардык Башкортстан геологтары. Дөньяда беренче мәртәбә дип әйтерлек. Казылма байлыктарны эшкә төзең тәүге өлеше була. Шуннан һуң нимәләр сыгарыла, унан бакыр сыгарыла, әйтәйек. Бакырдан башка әйберләр сыгарыла. Шуннан һуң аларны тагын эшкәртергә кирәк. Һәрбер металлды исенән тирәйтергә мөмкин, тагын ниндәйдер бик кирәк сорай торган дөньяда бик кирәк сорай торган металларны сыгарып алырга мөмкин. Мәсәлән, безнең Башкортстандагы бакыр яткылыктарында селен, теллур, германди, инди, гафти, хамак бик кирәк сорай торган химик элементлар бар. Һуңгы сырда әйткәнемсә, үзебезнең предприятиеләр барлыкка килә башлана, Учалы Сибай яктарында. Һәм киләсәктә уларның үсеше көтелә дип саныйм. Иң һуңгы сыга торган, иң һуңгы продукцияны эшләп сарга тиеш безнең Башкортстаныбызда сит якка бермәенчә. Безнең Башкортстан ташлары гомумән Рәсәйдә югары баһалана. Безнең ташлар Мәскәү магазиннарында ла барып эләгә хатырга. Гомумән алганда безнең Башкортстан битендә бик бай бөтә яһәттән дә. Шул исәптән шундай мотор ташларга ла ул бай. Һәм безнең Башкортстанның мотор ташлары яшмәһә бигрәк тә безнең Башкортстанда гына сикләнеп калмай, Рәсәй генә сикләнеп калмай, ул хатта Гына һокланмаган кеше юктыр. Әдәми заттың кызыкынып кулына алган тәүге ташы алтын булган дип фараз итә геологлар. Нисек кенә булмаһын, был хары шайтан кешелекте тарих худымында улата килә. Әллә нинди кан куйыштырга юлыктыра. Бүгенге көндә лә патша алтыны, партия алтыны, алтын запасы мәсьәләләре җәмәгатьчелектең игътибар үзәгендә. Самаһыз куанысы йөзенә сыккан танышын осратса, уны ат башында алтын таптың мәллә дип мәрәкәле гадәттә башкорт кеше.